Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí Arkanor prananci maa boin ól, murubbi hózarat ól, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, zeddún niki talibe elóm ókkol asó, onotarar motorfóttu lakó kuçú salam, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onotara ehón beca beci Arkanor zominolla báfor. Keén hoilé, endilla Arkanor zominolla báfor de, Arkanor zominor mazé onotarare noiya, mani Allah Gofurur Rahim bositi goríbolla zaga de hone. Héndilla gorí báfor. Kiyá hoilé, hár uggwá manúic zodi ekkán zagattún zai arekkán zagar mazé noiya zaa hoilé, manúic íbaye híyanor mazé keéngorí bositi goríbou hoiyóre báfe. Mogor furan manúic óile híyan no báfe. Kiyá hoilé, furan maincóttun gairot beci. Furan maincóttun loitto no saá beci. Furan maincé híyanor mazé híyanolla mori zaiboi. Kiyólla? Uggwá gulam óddo bout bosór zodi híyanor mazé zodi gulami gorí háiye de héndilla óile, ahéri woktór mazé híbattú zodi, híyanottú zodi zoó forer óile, híbaye óddo híyanor mazé tákibolla bout sinta goré, fikír goré, kucíc goré, ehá tók deki cúari goré, abar tákibolla saá. Híbar dilor mazé zeddúr niki taakot asé, héddúr diyóre mehénot gorí saába. Uggwá furan gulam óddo. Aziya Arkanor zominor prananci maa boin, murubbi hózarat ól, ulamaye keram ól, talibe elóm ól, nojuwan bái boin ól, héndilla prananci maa boin ól. Onotara Allah Kuranor mazé hoiyé de ki, nizor wotonolla nizottú mehénot gorón sa. Híyanor mazé zodi onotara zodi jan zodi giyé goi hoilé, Allah Gofurur Rahim onotarare cóhidor dorojat diyé. Kiyá? Nizor wotonolla mehénot goródde. Ar zonor hókolla no, nizor hókolla. Ziyán niki hár uggwá koumore, hár uggwá insane ekkán ekkán elaka loiyóre, uggwá uggwá koum buli hoiyóre táki faijje. Mogor lekin héçe bútore Rohingya koum hoódde ibá. Beca diya Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore mane de héntu. Toi ehón onotara tók de mehénot goríba. Uggwá furan ailla do hamottú niyala de félai en goiló do. Bout bar kucíc gorí ore saá, kure kure fakka fakka saá, zaga híyanor mazé tákibolla. Kiyólla híyan híbattún hétar héçe táki diya hí deri ói giyé goi, muhábbot foida ói giyé goi, tojurba ói giyé goi. Toi híyantún aibólla nosá. Aijja Arkanor zominor mazé aijja añára addada faddada 300 bosór, 400 bosór foijjonto zindigi gorí aónor baade zaga híyanore añára aijja mehénot gorá foredde héçe añára politik gorír, siyasot gorír. Siyasotor motolob añára buz gorí de no, ek báiye ar báiyor hañsé zaiyóre, uggwá gura insán óileyo insán íbattún zaiyóre añára fusár loidde no, ó mor bái ain, aiyó añára rasta uánor mazé ai, Kurane ki hoór, hádise ki hoór, zaga mutafek añárattún ki báfa forer, yíanor mazé no aiyó. Manúic sailé ek farar, mogor faraye farare zulum gorer. Koum sailé ek koum, koum uggwáye zar koumore te zulum gorer. Rasta sailé ekkán, zar zar rasta. Hé rasta yíanore ek dhákottún ar dhákottún, fosín dhákottún, fur dhákottún báñgibolla sar. Fuzzí aine onotarar feçottún aiccé de, bidecór mazé. Iíne onotarar keén hoilé dubara hókumot sala. Maa bafe guór háçi, muzur háçi, miçi háçiyoré, also zalso óiyoré, muzur háçi, eéngorí mehénot gorí fuzzí ainde fonná foráiye, kiyólla, din edde duniyaré sinibólla. Mogor lekin onotará duniyai sinnó, din hára félaiyo. Toi din keéngorí hára félaiyo? Aijja zodi onotaráttu zodi din hoóde hénna dilor mazé táido bóli, Arkanor zominor edúkkun onotaráttun Kiyólla hoilé dilor mazé obuz foida no óito, buzbe foida óito. Yián Arkanor zominor kuna kuna Mogor fara no óiyoré dó. Moge foittó kuna kuna mazé aiyóre. Bicí no tará. Noóile 10 zon 15 zon tákibo de, fararé milaiyóre de gointo sailé 10 zon 15 zon tákibo de. Tará 10 zon 15 zone ekkán ekkán fararé sómali farer. Toi aijja onotará de mui ekla no farir. Kiyá? Merulor manúic, Merulor maincór loiré no ettefaki. Kiyá híyanor motolob mani, añára Merulor mazé dhoóñr óilam, Háicurata dhoóñr óilam, Alitaiya dhoóñr óilam, Mongdu dhoóñr óilam, Bolibazar dhoóñr óiyi, Cáhbazar dhoóñr óiyi, Foidifara dhoóñr óiyi, endilla mani dhoóñr óiyi. Mogor lói ki januaror moton. Toi januar ó mani keén hoilé murár mazé foida ó. Toi tará héçe dhái ziyán niki bicí táke, híyanoré tará zaga buli buzé. Januare Etolla añára yó insán ehón januaror moton ói giyói. Kiyólla? Allah Gofur Rohim Kuran mazé hoói de félaiye, insán zodi insán dilla solile, Allah Gofur Rohim firistattú aró uore raikké. Asóle zodi insán motabek no sole hoilé, januarottú aró bottor. Yá yó añára Rohingya koumor hálot só. No, no, onotará mani keén hoilé guccá bazar no óiyo. Guccá bazar honó dorhar nái. Mogor kemor mazé yó asó, mani PhD bóle de, fálan loi de, tothalan loi asó. Dec bidecor mazé yó asó, de America, Canada, US, biya fálan mazé asó. In tuáñr view, tuáñr mani, zibá niki tuáñr gondu, tuáñr fálan, tuáñr fodda, in tuáñr gar bútore. In honó añárar gar bútore no. Kiyólla hoilé aijja zodi tuáñr gondu Allar din loiré boli dita. Tuáñr zodi ziyán niki elóm asé buli hoór, yián zodi Allar din loiré maifiyóre saitá, aijja yó one ahéri woktór mazé keén hoilé gulam no boniyum, dhat kor mukabela goríyum, duniyar loi challenge goríyore hoité hotá nan hoi faitté. Hoi faribá? Bilkul no faribá. Héndilla Mokkar zominor mazé yó ze mani asé de manúic Rohingya koum ókkol, taré yó mani añára elómdar, añára buzí en hoó, mogor lekin taráttuno gairot onnán nái, ziyán niki mani tarár elóm loiyóre mani, Allar din loiyóre mani. Keén, añárar elómoré Allar din loiyóre solai. Keén nái. Yá yó añára Rohingya koumottún januaror moton mikká ói giyói. Kiyólla? Januar ó murár mazé foida ó, mogor lekin hétara januare mani hala mura, dala mura yad no raké. Toi tará yad rakíbolla no ói osá. Kiyá? Hétara hoódde ki añára zodi hala mura, dala mura, iín zodi yad gorí tákile, añárar hoódde bage há félaibo, kiyólla añára sira sira tákiyum de tolla. Toi añárar dhái ziyán niki asé, hénan añárar zaga. Añárar dhái ziyán niki asé, hénan añárar zaga. Añárar dhái ziyánor mazé niki boicce, hénan añárar zaga. Añárar dhái ziyánor mazé niki matamati dibo, hénan añárar zaga. Añárar dhái zeçé niki kunakuni dibo, hénan añárar zaga. Yián óilde ki januaror sóc. Yá yó añárar Rohingya maa boinain ól. Saiyó añárar kiyólla januar kiyólla dhakar héndilla no. Onotará yó de januaror sócor bútore aigiyói. Kiyá? Onotaráre anakoró Ruáñgottún e Mog Buddhist ine tus mari mari haçi haçi óre kédai diyé. Aiyóre fosímor elakar modé aiyóre onotará giróssi baróssi beggún goijjó. Toi baade hoódde ki ennan añárar zaga. Hoi, ennan tuáñrar zaga de hoi. Ehón Arkanor zobinottún onotaráre kédai diyé, keéñor mazé toitta buli hoiyóre ekkán sahara diyé. Toi ehón buzódde ki ennan añárar zaga, loitto nosór. Héndilla óile onotará jongolor januaror moton. Mogor lekin onotará zodi farar januar óita, bout hára zaita. Kiyá? Girósto asé, hámaká zodi azi zali giyó, añára hodúkkun kimoti januar, añáráre tuaiyóre aníbo, kiyólla giróstottún añárar hazor lager, añára hodúkkun januar óileyó, añárattú giróstottún añárar hazor lager. Ói aiyó onotará insán, Bondabondi zodi Allaye banaiyé de híyan mazé zodi onotará zodi ot faita, há, banaiyé de híyan masud gorór, ot no fodde. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot, ummotor bútottu zodi ummot zodi fakka ki bonita, há, onotará hoór, héndilla وقالت اليهود ليست النصارى على شيء, tará hoó, añára hóde Jisasor mani, añára hóde Jisasor manoinna hoó. Mogor lekin Jisasor hálot kessú nái, kiyá hoilé Isare mani en goitó saádde. Onotará yó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot buli hoó, manoinna buli hoó, onotará no mano. Kiyá? Jahilor moton. Hétolla onotará januaror moton de. Kiyólla hoilé, aziya more onotará hoi faribá, tui abas dóde tui yó januar en hoi faribá. Mogor lekin mor kolbor mazé ki guzorer Allah Gofur Rohim bade honikka hoi no fare. Toi ehón Arkanor zobinor Ali Tanjo, Merulla, Andang Kullum, Bastara, ziín niki manúic ókkol asó, biyaggúlun foittó farar farar kunar kunar zedukkún niki manúic asó, onotaráttun Arkanor zobinor muhábbot nái né? Kiyá? Januari yó osó zodi zaga hára felaile am bálaito sá. Hotá no buzó? Yá yó onotará ziín niki asó, onotará biyaggúne ehón januaror moton dóilla ami ki ói giyói. Kessú maincé hotá hoilé ham bóri fúno, azab aiyé niki en hoiyóre. Januar ó héndilla, honó ekká zodi abas fúne niki, honó bag bálluk aiyé fálla buli hoór tará hanoré uwá gorí fúne. Kiyólla azab aiyé dó. Mogor lekin azab ailé mokor januar, januar híyantu lori, u zeçé niki januar aró bicí asé, híyanor mazé eré táke boi táke. Kiyólla? Hom az hom bicí januaror bútottun zodi manúic, mani januar hoggúa dua há félaiye héen goillé ki, toi hone ki hoi faribó né? Toi bec maincór bútottun zodi dua tinna moijjé héen goillé hoi faribó né? Yá yó añárar manúic, Arkanor zobinor maa boin ókkol, onotará yó yá ki gorór héen goillé mokor? Ekí maa bola. Toi januaror moton hone mikká hámela goijjé niki? Hoçé bec asé, eçé zaiyóre boi tákibo. Mogor lekin Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hás gorí manoinna zodi ummot óita, aijja Folostin dilla gorí dot kor mukabela goittá, eteraz no goittá, Allah asé yiánoré tuáñra na biccác no goittá, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor mani sunnotoré reject no goittá. Aijja endilla hoilé yó reject gorór, héndilla hoilé yó reject gorór. Onotará ziín niki galagali gorór, óine? Iín zodi fura ummote Muhammadiyar ziín niki asé de Arob dolor mazé iín fúnile, tuáñrare Islamor list ottu hári dé félaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.